Kalau itu, kalau ke rumah angek. Nah, kalau si Aik, si Aik mangajan. Sudah pipa. Ya, kosong, kosong. Rusak pompa kemarin. Iya, masalah gini. Yo, tokok mah. Mako iko lah, ado tigo kali tokok. Sampai pacah nyo tokok, nyi duit je. Nyi duit. Ya kan mungkin ada yang tadinya. Angui kan pacah. Apa yang angui tu? Kapasitor tu angui. Oh, kapasitor tu. Kalau yang di toko-toko tu otomatis, misalnyo kadang-kadang nyambung, kadang-kadang indak, nyo indak otomatis doh. Oh, indak. Yo. Seperti itulah TV kadang-kadang rusak, nah. Toko-toko iduik lah, liek. Di toko iduik ada tigo kali, empat kali mungkin. Wah, iduik liek ah. Tapi memang sudah tu. Pernah saya dulu juga mesin cuci gitu juga kan, mesin cuci. Mesin pompa. Dia toko-toko iduik, sama-sama lama-lama ni. Baik ka sampai Om Aan tu enggak. Ni hari apa kok sudah maghrib teh lah cuma. Kalau apa ya, ndak bisa ada sih. Memang ada yang alat yang agak angus nak. Angus. Ya, angus. Pecah. Pecah. Itu diturunan dulu ndak? Apanya? Mesin tu? Ndak. Ndak. Buka, iyo, di situ, ya? Buka situ, tu, bawa keluar. Oh, berarti diturunan. Ya. Oh, iya. Oh, tu. Ya, Pak. Saringan aia tu. Balai urang. Klep tu. Ndak tahu. Memang ada saringan. Klep bawah, Pak Dolo. Klep di atas iyo jo, a guno tu. Di hisapan tu malahan sambungan untuk pipa goko, sambungan pipa. Sebenarnya mana yang bagus? Dikurangi, dihilangkan. Mana sebenarnya bagus? Nah, di mana? Klep di atas atau bawah? Situ lang masang dulu, Mas. Di bawah, ciek, di ateh, ciek, yang putih. Itu nyo lah terpasang model tu, tu maleh lo, merubah teh model tu lo, ilmu maleh tahu kan. Ndak, mana yang rancak dipasang di ateh atau di bawah? Mana satu? Tergantung kondisinyo. Kalau seandai sumur bor tu di atas. Awak ndak tahu yang di bawah, awak ndak jaleh doh, klep-klep. Bagus, bagus sebetulnya kalau untuk saringan itu di atas. Cuman, kadang-kadang kan sumur tu kan dalam. Dalam tu cubolah sumur bor. Sumur bor apabila ditarik, ateh, Bang. Tu masuak di pipa dia. Nah, mau masuak lagi. Oh, itu ya. Bisa di mesin kalau tu ndak kan? Hah? Di mesin ndak? Di pas, pipa tikungan tu satu. Pipa lurus lah. Gini. Itu pipa iko ko. Ah, iya. Ko kan ado putih. Ah, tu klep tu, ah. Di bawah ko klep lo ciek lai, ah. Ah, di mesin ko ado lo klep, ah. Tiga klep tu. Klep mesin tu, tu emang bawaan tu. Oh, ko yang buatan? Nah, ko yang tambahan. Tambahan. Jadi, ko dikasih ciek sajo. Berarti yang masang tambahan tu? Yang masang? Iya. Oh, ada jadi. Bisa dibuang. Sudah tu, urang. Oh. Berarti ndak pengaruh ke kalau di siko, koko harus dikurangi pipa yang nyambung. Kompor kan bisa diangkek. Kalau diangkek, jadi rontok. Punya awak tu kalau diangkek, ndak mau. Tapi ada piponyo, pipanyo. Mana? Kan pipa langsung ada pipa lagi. Iya. Ya, kalau ini diangkek nggak mau yang tengah ini. Ya, cuba lah. Padahal ini ada pipa kan di dalam pipa. Pipa yang itu tu ndak sepanjang pipa yang di dalam doh. Mungkin, mungkin. Pipa di luar tu nyo sumur bor tu kayak gitu aja, pipanyo siko. Nah, kok rontok, kok rontok ngari kok. Tapi ada pipanyo, Pak, kok rontok? Iya, makonyo sumur bor tu kalau dakek pondasi ndak boleh rontok. Iya, iya. Naik ka isiak tu taruih. Iya. Ah, patah, patah. Konohong. Kalau masjid. Konohong patah ya, konohong tu. Masjid yang runtuh tu kan itu gara-gara sumur bor tu. Bolong, ya. Ya, masjid ada juga yang besar ya. Ya. Ada motor paling di dalam sumur ramo. Makonyo sumur bor tu, sorry, Pak. Jan di dakek pondasi patah. Nyo tarik anak pasir tu naik taruih, naik taruih. Nyo rontok-rontok, pinggiran ko rontok, Pak. Kalau sumua nak baru, Mat. Sumua nak. Si Muhammadiyah tu kan itu tu. Si yang cetak kuah tu. Apa betat? Kan turun-turun tu nah. Ya. Nan di tangah tu nyo bawa lalu sado ka bawah, nah, nan di tangah. Ambo mako taunyo sumur bor ko ndak bisa ditarik pipanyo. Pernah ambo awak dulu waktu pas inyo servis pipa, anu kan, anu naiak. Itu ambo tarik lah. Lamo lai. Panjang pipa kalau dia tu. Aia kan nak kalua aia lai. Kan nak dia dah, tapi lah bapotong pipa masuak dia. Jakarta. Ndak, di Jakarta, di Harus basedot, batembak baliak pakai buah pompa kodok. Di Jakarta kan harus punya izin, izin. Jakarta tu lah balong di bawah tu. Ah, tu. Jakarta izin, ya, memang ndak ado izin, tapi urang kan buat dalam rumah sorang-sorang mah tantu. Lah balong, lah kosong, ya, mako lah. Wah, nah, emang pernah ke dalam. Iya, iya. Padahal belum pernah. Iya, salah. Ndak tahu. Betul lah itu. Alah kosong tu kan. Ah, cubolah pai, no, pai ka situ. Nah, masuk ke dalam. Kalau nak goyang ko, Jakarta tu. Masuk ke dalam, ya. Goyang macam tu. Ano, disuruh lu Pak Eno manggali lubang, Pak Eno masuk dalam dia. Bantu raso di anu. Itu, nak masuk akal, jawabnya nak masuk akal lo, lihat dah, ya. Raso di atas spring bed. Kata Pak Eno, kalau orang meninggal mati tu langsung nyemplung ke bawah tu kalau balong. Belum pernah menyelam ke bawah. Kalau itu, an, itulah bukti rumah gaek. Nah. Kan lu si Ain mangajon. Sudah tu, pipa ko bakarek bocor. Nak naiak aia tu nak. Tu bacubo di siapo ko mangali. Rupo manyalam mangali, apo, tingga 2 meter atau 3 meter lah nak. Nampak bolohong. Jadi siapo ko takuik main, dia tingga se pipa tu nak di buka pipa tu. Yo nah, nak di dah. Iya. Bolohong. Tingga 3 meter. 3 meter tu di, anu, ratak-ratak tu, bakarek. Soalnyo ka dalam tu kan dak pipa basi ndak yo. Si Ain ko pipa basi, dulu urang bisa pipa basi jadi. Pacah bisa karek-karek balubang-lubang, aia kalua siko. Ya, pipa untuk sumur bor tu, memang yo, pipa utuh ko mah, dibaka ujuang itu, ya, pintir. Ah, ya, ya. Nah, tu dia sai-sai tu. Ya, ya. Lah, iyo sai-sai, cuma bakarek, patah. Bako bakarek? Tak tahu kan aia, aia bagaram siko mah, samo mah. Jadi pipa tu panjang, bako bakarek? Pipa plastik ko bakarek? Sudah. Bakarek ko makasuik apo ndak bakarek tu patah. Iko main akal. Ndak bakarek ko baa makasuik ko? Ya, mangalo bakarek? Baa bakarek? Bakarek tu pendek. Bakarek pendek lah dia. Potong. Nak ngomong tu yang jalan lah, Pak Win. Batanyo yang bakarek ko baa ko? Ndak batua lah Pak Win ko. Bang, Pak Win. Jadi pipa ko panjang, bakarek tu ndak sampai lah, eh. Itu pendek. Karatan. Ini serius lah bantuak dah, bakarek pendek. Ada bisa samo, Bas. Nah, tu mako Pak Win, tapawi, tapiawi basamo. Tapawi, ya. Ya, maksud Pak Win dipendekkan tadi pipanya. Pendekkan. Oh. Iya, kalau kalau kependekan tambah dikarek tu tambah. Iya, bakarek, bakarek tu.